kuri stade ya Peace Park Complex Stadium Nkurunziza. Ni ikiganiro dutanze hasigaye iminsi 6 ngo tucugurure. Iki kibuga twatanga gucubaka mu 2012 haize imyaka 10 hari mu kwezi kwa 6 twaciyumviye kucubaka muhimbazo ry'imyaka 50 Uburundi umaze bwikukiye no mu gushira mu ngiro intumbero twari dufise mu mugwi wa Aigles Noir wuko woba ari umugwi wikwije, kandi muribuka yuko mu 2013 twabivugarutseko mu matora y'umwishami ry'umupira w'amaguru mu Burundi, naho bamwe babifashe kutariko bakibaza yuko twatuko turavuga nabi imigwi yabayeho kera, twavuga tuti ntivyumvikane ngene imugwi ubaho imyaka 60 70 utagira kugira umwimenyerezo. Rero mu 2012 ubwa mbere twarafasabye abene igihugu ngaha namenyesha yuko iki kibuga kiri so cyateza kuba kiri, kuko ahambere twatanguriye hariya hepfo mubona hateze, mugabo abene igihugu babiri bamaze kutwemerera uwundi aratwankira, cyatuza rero kuri uyu musozi ngira nkuko mubibona mwagenduye hari hagoye kubaka kuko hariho umumanuko, nico gituma iyo mugiye inyuma y'itribine yo mu buseruko muza gusanga hari amagorofa 3 kugira ngo duhambye iriya ya ruguru. Ico gihe rero twagenda buke bamwe baribuka mu 2012 ngira murabona umushinga amateka zashe arambaye agapira kanditseko Kaifa Cup 2012. Ni inkino twateguriye kuri iki kibuga kigitangura tugitangwa guterasa, twarateye ubwatsi ntibwamera muga dukinira kuko nyene, hanyuma ico gikombe catwawe n'ikipe y'Itanga muri Tanzania. Ngira abari ngaha baravyibuka, hari haje zazamu hari imigwi 19 iva mu karere. Twagero turubaka buke bigoranye, ngira ngo imyaka 10 ku chantier murumva yuko ari myinshi cyane. Hanyuma mu nyuma duhava dufata ingingo yuko tukinyarutsa mu 2015 maze kuba umukuru w'inama nkenguza amateka, naciye mvuga nti ibyo byose uri umukuru ugatangura ikintu ntigihere byocika ingorane. Twaciye dushamo ingufu nyinshi na boromatari yariho ico gihe, umva boromatari wene baca bandanizako, twaciye tubifatanya n'intara ya Makamba, tuce dutangura irya ntara mu kwezi kwa 2 mu 2016, hama itribine yepfo tuyitangura mu kwezi kwa 5 mu 2016. Ni inyubako zibiri zazigoye mugabo kandi yitware nyarukije mugana province mu mezi 6 zoyinjira igeretse 6. Twarabandanije rero tuvuga tuti kubaka biragoye, reka tube turahakinira, turazana umusezero mubona. Uyu musezero ni umusezero waguzwe ku bufatanye bwa Fondation Pax Burundi na Federation y'umupira w'amaguru mu Burundi ku mafaranga atanzwe na CAF ibihumbi 140 by'amadolari niyo Federation izemwo, muga kandi masezerano twateza kwa twayasubije mugabo kubera tutari bwahize kubaka. Murumva nk'ubu uko duheze tuzotanga kwayinjiye nuvuga yuko ayo mafaranga mu masezerano cyatanga kuyasubiza. N'amafaranga dushimira wararongoye ishiramu rya CAF Hamad yavuze ati ibyo ari bwa mbere hamwe hari amafaranga muri Afrika agiye mu mugambi w'iterambere. Ni rero mubona tukibaza rero yuko gushika mu mwaka uza mu kwezi nk'uku ayo mafaranga 140 by'amadolari zatwaje kubisubiza ishami ry'umupira w'amaguru mu Burundi, kuko twaragize amasezerano ko bavuga bati ni byiza kuko murazi ko hazoba inkino z'abampuza makungu n'ibindi, ko turagerageza ku buryo n'amavestiaire ngira ngo muraza kuraba naho turashira amatara n'ibindi. Twaragerageje gusoma ibitabo bya FIFA kugira turabe ntagira icitwazo bazogira. Tukibaza rero n'uyu musezero kandi baraje kubupima, dusigaje kuriha amafaranga 8,000 by'amayero
kugira baduhe certificat yawo baraje bazanye n'ishami ry'umupira w'amaguru mu Burundi kugira barabe yuko uyu musezero ukwije ibyangombwa. Ubu rero turi mu bikorwa byo guheraheza, murabona yuko muravye no hino ubwugamo bubiri busa n'ubwaheze, hajya hatagira intebe. Hariho igihugu cyatwemera intebe, muga mu nyuma barihindukiza munazi yuko kwisi bitabihinduka n'ubutunzi butera bumera nabi. Twaje dufata rero yuko tuzohashira intebe zisanzwe. Ubu kontenere irimwo intebe 1,100 iri ikobero, 1,150 iri ikobero. Ni kuvuga ejo amaformalite ya douane aheze, kwa kabiri zo azishitse, twaraziguze n'ibitambara byo kuzambika kugira ngo mu bwugamo bw'iteka hazobe hari izo ntebe tuza turambika ibitambara bivanye n'ico dukeneye. Hirya no hino rero tuvuze kwinjira ikibuga ntimurabe inyuma, murabe ngaha imbere n'aya maeskalier n'ubu bwugamo n'amavestiere gusa. Inyuma turaziga ibirasi 75 biri nyuma. Turafise aho twokwita nka susoro, mugabo si susoro communautaire, nuko hagize hanini ya gose hangana ni metero kwadrato 3200 hajya munsi na hajya munsi, uruhande rwo haruguru n'uruhande rwo hepfo metero 40. Rero aho hamwe hazojamwo bimwe byuko tuvuga ivyuma vya gymnase kugira ngo abakinyi n'abindi gihugu bazoba mu micungararo bazoshoye kugira, mugabo ko mari hanini. Ahandi hazogira amazu y'amanama, ahandi twagire ubunywero inyuma kugira ngo ikibuga kizobe kitunganije gikwije ibyangombwa. Hariho ikibazo bako tubaza abo muri Azama baje kukiraba, batubaza ikibazo cyamenyesha makuru ko twabitekanije. Ibyo navyo twarabwiye abahinga bacu ba engineer twaza yuko ikoraraba, mugabo ntizobura kubera uko yubatse turashobora kumodifiya, tukagira modification makeyi kugira ngo aho hantu aba journaliste naho nyene haboneke. Hanyuma ikindi naco nuko iki kibuga hariho ivyuma twaguze bisohora amajwi, twabiguze amadolari 140. Twaze yuko aba engineer baza gushika umunsi kugira batangure ama installation yavyo, naho ushaka watatu ataraheza turagerageza dushireho ivyuma bivuga amajwi birekura amajwi mu mpande nka zibiri, hama handi badushobora kwiza yuko birakwiye. Twarapanze izo kwirwa ngaho hose na hariya. Ikindi naco kizo gikurikira inyuma y'ukugurugwa ni ukwiga ingene iki kibuga kija kwa matara kugira tukine mwijoro. Turafise amasosiyete ariko turavugana kugira ngo batuharurire ni ayakenewe ngena ngana kugira ngo dushobore kuzokina mu misiza mwijoro, kuko murabona yuko tubaze kwashira amatara twagira ntehejya najya kurabara hose twaziga gushira amatara aca kwirabara kugira yishike ngaha hazoba habona ku buryo naho umupira uhera saa 3 y'ijoro bizokorera abantu gutaha bava ngaha kugira bashike kwibarabara ikuru. Bo ikindi naco nuko tuko turaraba yuko umutekano w'ikibuga ngira mwabonye ugwaruka tuko turategura. Iyo gwaruka shika 200 n'ugwaruka twakuye mu gihugu cyose. Intara ifise bakifise 8, ifise benshi ni Makamba ifise mu 30, mugabo nta ntara nimwe idaserukiye hajya. N'ugwaruka rero tuko turigisha byo gucungera inyubako aho twokwita abasiti, muga gusa nuko nkuko mubizi mugagire no n'umuzwi gusa no kwirikiranwa n'abantu benshi. Hari bacho badusaba kugira ngo nabo baje kuba batware, mugavye ntibibuza yuko twece tubandanya formation ni birasi 75 twababwiye bizoca bidufasha kugira ngo turakira abantu benshi twigisha tuza dukeneye. Mugabo intumbero yawe gwaruka kwari kugira ngo iki stade habeho nk'abantu 30 bajeje gucungera stade. Turafise ku radio ko murazi ko abapolisi uko tubakenera n'abenegi bakabakenera usanga twabahejeje kubera kumbure twe dufise igihagararo cyo gusaba, ugasanga amazone n'amakomine nta polisi bariyo. Rero twavuga tuti twe tuzokwigenga twigisha abantu bacu bacungera haba kuri stade haba ku hotel hajya mwabonye
haba ku mashantiye mashasha tukaba dutangure, haba ku radio, haba ku mazi, n'ayandi ma projet tukaba dutangure nk'ariya mu Rutovu, tukaba dutangure centre sportif ya athletisme nziza hariya mu Rutovu kuri Source du Nil, twamaze kuronka ikibanza hegitari 12 n'iyindi migambi. Urumva rero n'ugwaruka tuko twategura kandi twategura neza, naho mu gipolisi hari ibyo tutemerewe kugira, muga mwabonye yuko uravye intumbero yari nziza, naho bimwe batatwemerera ko tubishikako. Rero tuzatwigenga ku buryo na centre technique maze kwashika aha hirya, tugatanga kugira gutegura centre technique ya Aigles Noir bariko baravyemera bene gihugu, hamwe twari kuronka bariko baraterasa n'ahandi tusaba kugira ngo bumve umugambi, kugira ngo mu misi izaze dufise umugwi mwiza utunganijwe neza. Twabagaye rero kugira tubamenyeshe ibikorwa bigeze muri rusangi, n'akazi katarahera tuba duto duto. Twavuze yuko iki kibuga cugurugwa kugira ngo murumva tugumye tuvuga ko turi mu bwubako biradutera stress. Muga tuvuze twahejeje cyo tubigumiza haba foni 200 baguma bahera heza twose. Hama intebe murabona ko ziri ma tribune 2. Turafise intebe 12,000 ngaha n'amajana 3 nizimubona ziri hirya no ziri mu seruko no mu burengero. Hajya kuri portour nyene shobora mukuru w'igihugu atwemereye intebe 13,000. Izo ntebe rero nitumenya yuko ziba zashitse ku munsi wa gatandatu, kubera zashitse Dar es Salaam itariki 11. Rero n'amakonteneri 40 kuko ni intebe nyinshi cyane. Urumva mukuru w'igihugu n'igihugu cyose, muga twiye twemeye 12,000 kandi turindire ko bishika habeje canke hirya yejo, naho uzoshika ku munsi wa kane tufise abantu benshi, tuzogerageza tuzishire ko zirego zishizamo imisumari kugira ngo ikibuga kibe kimeze neza mu kugurugwa. Muga intumbero yacu nuko twashaka yuko duhejeje ibirori, intebe zose muri iki kibuga zoba zisa nizo mubona. Nuko twamaze kuvugana n'ishirahamwe ryakoze izi zo ziri mu bwuga mu mubona ko baca dukorera intebe kugira hariya hose hazoba hari hasa. Hanyuma izo nyene cyo mukuru yari yaduhaye, hariho ama stade yandeka arubakwa, duce tuzimusubiza ace azishira kuri ama stade, kuko urumva si kubera zigize no kubera zizoba zimwe zisa n'ubururu, izindi ziratukura, izindi zirera, izindi urumva izindi zigasa n'umuhondo. Urumva n'ubwoko bwinshi, muga twe twagomba yuko iki kibuga cacu kiba ari kibuga gisa n'umugwi wacu, kuko umugwi wacu rijya bara ryo hejuru mubona girabura rikera niryo bara rikuru, iri bara ryo musi ni bara ryo dukinisha hanze yo dusohotse. Rero twagomba amara abiri abariyo aboneka hirya no hino ku kibuga. Hanyuma mu gutegura urubanza twaratumiye abantu batari bake. Ubwa mbere dushimire inzego z'igihugu kubera zizoba ziri ngaha, guhera ku rwego rukuru rw'igihugu, rumwe n'umukuru w'igihugu bazoba bari ngaha. Dushimire uramatari w'intara ya Makamba n'abandi baromatari bose bazoba bari ngaha. Dushimire mbere n'abagenzi ba Tanzania bazoba bari ngaha, kuko icyo umuntu ageze ko nico abahambije. Sinkitwara ishami ry'umupira w'amaguru mu Burundi, mugabo ko ndumunyamabanga mukuru umugambwe CNDD-FDD n'umunyamabanga mukuru wa CCM azoba yaje kugira dufate mu mugongo. Bazoshika itariki 24. Urumva ni ibintu byiza cyane, kuko ni ikintu ni gikorwa iyo ugigize bavuga bati ibyo byose ngira marumvise itariki 25 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka uheze barabivuze cyane igihe natogwa ngo mbe umunyamabanga mukuru umugambwe CNDD-FDD. Banyagirije yuko mwishami rya Buraya ngo ko nubatse ikibuga umugiturire. Mugabo turashimira abahinga mu ryo shirahamwe nyene babaje bati burya ikibuga ni cy'umuntu. Ico kibazo rero cyaragumye kiza no ngaha bikorwa rusangi, bimwe akabaza bati none tugira ibikorwa rusangi kikiwa cy'umuntu. Nanjye nababwiye nti nimba kiya kibuga ari cy'umuntu, umunsi nzopfa muzogire cimetiere ndagitwarane cinjire mu kuzimu cyose, turako muzobishobora. Urumva rero ni ibintu birebire, abantu ntibatahura iterambere. Mugihe umuntu amaze gufata umugamba ati tugomba duhindure, nibaza ko abantu bakwiye gutahura, ntibibaze yuko mu bana 6 biwanje bokuba mu kibuga ngaha canke muri aya mashuri ari nyuma mwabonye dutekanya ko zo kwakira abana hagati y'amajana 8,000. Hepfo turafise hanini tuzokubaka uburaro. Nibaza ko ari imigambi y'iterambere kandi bose baramaze kubitahura. Turabizi no mu 2015 igihe haba ingorane mu gihugu,
mu majambo bavuze ngo nteza gusigura iyi kibuga cavuye. Umva rero ugacubona ko abantu bakiri inyuma gose. Ibi ni ivyiyumviro biri inyuma gose mu myaka ngere ya 60 tarabaho, kuko iterambere ivyo byose umuntu avuze ati naho yozana ati igihugu cyose muracubaka amagorofa muga nayi wanje, nibaza ko ari iterambere ry'igihugu. Kuko igikuru nuko abana b'u Burundi yarabonye abana bakuriye ngaha nk'abanyange Yusufu kuri iki kibuga, urabona yuko hariho akazoza no gukorera igihugu. Rero tukibaza yuko dushizemwo inguvu tukaronka centre technique n'ikibuga ciza, tugategura umwana ngira murabonye abana bo mu Ruyigi twabarondereye umugwi kugira bimenyereze bacaba ba mbere. Ubu rero twatuzanga dufitagira umugwi ukumenyeza abana hagati turondere yuko nungiye mugiye kubaza no mu champion yo mu Ruyigi muzosanga abana ba Aigles Noir nibo ba mbere muri classement. Urumva rero ni Kurikirana rw'imigambi dufise, muga tukavuga tuti umwana wese kumushikana aho yibeshaho ni kimwe nk'umuvyeyi ucoba gufasha. Nabaje bana mwabonye n'amajana 210. None nk'ubu muza mubona abo badusabye abo bana baciye batwara bagatanga guhembwa neza. Ni ntubona ko ngaha zo bari muhiri wabo, ntazofata yuko ngaha ari nko muhira, ko tubabereye abavyeyi kubera iyo promotion. Nivyo rero niyo ntumbero nyamukuru. Hanyuma abandi nabadufashije batumiwe, murabona ibikorwa sinzi ngenda bivuga, mugabe ibikorwa mubona bitwara uburyo bwishi. 2020 duhimbaza imyaka 50 twatezwe kutwinjira ikibuga kigera hajya ku maesikariye 12 ku ruhande rwa Protour. Hajya hose naho twongeye ko inyuma muri imyaka 2 hajya mubona, kuko nyakwigendera iravuze ati iki kibuga ndazi ko impanuro twahana tukavugana twanyere bigenda wabikurikije. Rero nzogenda ndacuguruye, nzoheza manda, nzoheza amabaga y'umukuru w'igihugu ndagishikirije. Muga mwarabonye yuko mu kwezi kwa 6 nyene itariki 8 byaciye bigenda ko byaje. Twari twapanze ko bicugurwa mu itariki 24 z'uko 8 hasigaye nk'imisi 2 kugira ngo ashikirize samuragwa igihugu. Rero twaje twongera ko imyaka 2 muzobibona ngira ngo mu madefile ibitenge vya fondation byanditse ko ari guhimbaza imyaka 50 gushira ku imyaka 2 y'impande. Iyo myaka 2 kuva mu 2020 gushika umunsi kwa twaje tubura sogokuru naciye mvuga nti uwo mwaka zinda guhimbaza nzowurindiriza gushika nerekane. Bihuriranye kandi duhimbaza imyaka 50. Imyaka 50 naho hari amaze kurenga kwibiri nta kwihunda kwisi. Twagumye tuyihimbaze tutanywa inzoga twerekana igikorwa. Kuko beshi ushaka guhimbaza imisi mikuru murambona abantu basohoka amashampanye, twege mbere nta na reception zogi tuzoza nyene turabe ibirori cyo dutaha. Amazi muri izina bakora yakora abantu bose bazonywa amazi, ntimuce mushavuna ndabizi bamwe bari bazozongwa gwishi. Muga twaguma dushime kabisa kubadufashije, tuvuge tuti mwarakoze cyane kuko barashize mu buryo butari buke. Muzobabona tuzobaha ubushimwe, tugashimira intara ya Makamba tubaye hafi, baradufashe mu mugongo, turakorana neza abene igihugu bose. Nubabwira yuko vuba tutangura chantier nta fera beto nimira atakara, nta bati nimwe riribwa, nta musumari numwe naho ukorokera hajya nta ukotora. Ibintu byose naho usanga ngira mugiye hose musanga ibintu vyandagaye. Muravye haruzuye nk'ibi amasima, haruzuye ibyuma, haruzuye amamatera, haruzuye ibintu byose. Kuko murazi yuko n'umugabo Aigles twaciye dupanga yuko ucuba ngaha nyene bwo hafi y'ikibuga n'ijya hotel mwabonye iraherahezwa. Nibaza yuko mu kwezi kumwe izoba yatanga gukora, kuko byose biriho, byaba intebe, byaba amamatera, byaba nk'ibintu byose, yaba amadiva yo kwamwe muri salon dakeye, ibintu byose biriho. Hari hasigaye kuzana amateleviziyo gusa 2 manini kugira ngo duheze. Byo byose bizokunda. Rero nagomba ndabaye ikaze mubaze ibibazo. Rero kuvuga yuko ngo muri Aigles ngo habaye influence muri Musongatoya, twege twafashije kubera bafise abafana benshi kugira dutangaza izina ry'amazi yacu, kandi twamenyesha ko amazi yacu yakunda cyane.
bose aho bamaze kugira n'amazi ava hariya muri nanzegwe hejuru gose be n'amazi azokora ngaha ku kibuga niyo twayakuye amazi azokora ngaha mu kibuga sa rigideze n'amazi twazanye tukuye muri nanzegwe twasanze dufise amazi menshi angana na n'ilitiro 6 kw'isegonda hama tugiye kuyatwara rero ku mazi dusanga hariya kuri izine ni menshi cyo dushika ahantu iti muresi tuyakatamo kubiri turashiraho itangi rizoca mu kubiri aja kuri izine na yazino kuko ibikorwa byacu ni byinshi urabona iyi stade haje inyuma ngira ngo muza kuhabona twatubakeho interna z'abana apana ba football abana nyine bazokwiga ko twagomba tushiriho école technique VIP hanyuma turabona ko duko turubaka haje haruguru aho hose yahajya kuyarabara murabona ko odepa twamubwira clôture ngaha kugira dukorotire tugire clôture ya kabiri ngo twace tuyihagarika kuko twagombye yuko hajya tubaka ama shop cyo kumena ziya ziko zubaka hajya kugira ngo look ihinduke yaha turiko turakorera rero ivya Musongati nimba president yaragize twejo twemera yuko Musongati tuzongwa tuyifasha kuko ni yari ifise abafana benshi yaratowe mu twaragize amatohoza dutura ko Musongati twufasha kubera isa abafana benshi ngira marabonye ubu barafise umwambaro wa entraînement kwa mbere kwa kabiri kwa gatatu kwa kane imyambaro ine ya entraînement barafise ama maillot de match n'ubu tubatumire barafise n'ama training tubatumira ni equipement tubaha en plus de 20 millions tubaha biraze yuko rero tuzonte bafasha umupresident wese wazoza twende dufashe umupresident dufasha club je nibisanzwe hanyuma basket Aigles Noir twe mu bisanzwe kuri centre technique twari ko zoshira na tereza basket kugira ngo umugwi wacu ugire urabona ubu nta muguvuze ko turashiramwe kuko murazi yuko bari bavuze ko bazoba champion national mugabo bavuze ngo hari ingorane ngo bakiriye kubona umugwi baki tubakine Bujumbura ibiki byaciye bigira ntuze byadufashije twege ko twagomba imakamba iyi ntara yacu nayo gira umugwi wa basket mugabo uravye gukina Bujumbura twagiteze gukina ruguru bakavuga ngo mu match imwe ngo iberi no yindi beri no nk'ubu twegeye mu mwaka uza batabipanze neza tuja tuvamwe dukeneye imakamba gukina imakamba none kubakaho no kubaka batemera ko nkinira ino umva hari hacari ingorane duto twega tuti hamwe bo twemerera twege ivyo kubaka gatere ka 10 metres silikombe n'ikombe ujya butere bwa basket bwa trali silipeni sinzi ko ari trali silipeni kujya n'ubuntu bwo kuzingazinga umwanya mutoyi mugabo irivo yuko haboneka ini vision tukabona yuko meme au niveau ya organisation ipanze kuko numva je navuga none ko ari ingiro yitwavuze ngo ni nyambare ama play off sinzi ibintu bakina bigaheza umwanya aho gukubita championnat sur place nyene tukakura namwe tugize urumva n'utugorane nk'utwo mugabo ko biriko biraza twege kubaka itere ngira na engineer ayicafye uje engineer cyane ayicafye nta meza atandatu yohera tutayejeje naho ugira ama escalier 20 ukagira escalier none kusiri 50 metros ugize escalier na 50 ugacuduza ugacusaka icyo cyo twara umwaka turabye ibyo tuko turakora urumva mugabo rero ni imwe n'ivyo rugenda buke kuko uravuga uti yamara ngira mwarabonye n'abakinyi twari twazaye bakiye basudane hamuragenda bagiye bakitwara bazanye mugabo nyuma tubwiye ati duhembe $200 ku kwezi jira bwiye ni nozibaha none ho ndazibaha imifashiki na karole utanga 500,000 kumukinyi si normal none ubu vyomfashiki nabo nkeneye ko bara umupira batawuraba imakamba ntanga mahera makamba ntibone kuko bakiye basket ni 15 nabo ayo amajana 5 ni miliyoni 8 kugira 12 miliyoni 96 ku mwaka normal numva rero ni nizo ngorane ntituri biraza neza mugabo twege kuri centre technique hajya ko turanegosia umunsi barabana ibiganiro hamwe hari umuntu yateza kuduha hegitari zibiri zindi en plus hegitari niso dufise kugira ngo tuce tuhagira planification nziza sino aha tere basket ya football ya mbere bariko bariterasa babatwemereye iyo yindi hegitari terasa ya kabiri iyindi ya gatatu ijoja mu bya basket nyine mwavuze ni n'izindi kintu zigize turashobora kugira na piste ya atletisme ya entraînement kugira ngo abana bamerwe neza abanyamugamba baze muri entraînement ngaha bazi baraza avuga bati ishuri turahejeje baca twagize elite 24 bace bazino bagira entraînement turonde n'abantraîneur bari ku rwego hejuru babafasha bo nagomba rero sibenda bashimire batumire kwa ku munsi wa 6 muzoze murabe hazwa huzuye gava hazwa huzuye kandi amakuru twakoresheje n'amakuru nibara ry'umunsi mukuru iyi training
ni kuvuga n'amarakoste muraza ko yaraba hajya muri stock turafite amarakoste mu 200 mugabo turazi benshi ntashobora kuronka 200 cyo kugura mugabo yeshi nkajya muri VIP kabisa utayambaye ntiwozayo hajya ntugeze hajya utazivemire hajya birabyogorana cyo kiwe naho bicaye ku ntebe nziza ifu kuba basa neza rero hariho rouge vert blanc kubera twuri ikibuga si cy'umuntu kibone cy'igihugu twita twafashe iyo kurere mugana ngo ndabashimire hanyuma dushimire na radio Aigles Sport FM itakidakora kugira ngo abene gihugu babe mobilize babimenye bagirente n'ibiganiro bya misi yose tubashimire murakoze rero Imana ibahezagiye